aeg on tiksunud täpselt sinnamaale, et on aeg taaskord alustada sporditeemalise mälumänguga Poodium. Meie saade on segu asardist ja võistlejate viimisest viimasele piirile ning ka loomulikult teadmistest, millest on kasu terve ülejäänud elu. Sina, kes oled käinud viimastel nädalatel siin Olibet Baaren grillis ja täitnud ära kupongi, palun jää lainele, sest saate lõpuosas me loosime välja need õnnelikud, kes pääsevad Heinekeni ja Olibeti koostööl vaatama meistrite liiga mänge. Spordisaade Poodium alustab. Nii nagu igas saates, nii ka seekord on meil saates kaks tiimi. Meil on punane tiim ja meil on sinine tiim. Sinine tiim eelmine kord võitis, punane tiim eelmine kord kaotas. Alustan teie tutvustamist. Tänane meie sportlane, kes on võistlemas koos Margus Kiivriga, on Eesti parim mees laskesuusataja Rene Tsahkna. Tervist! Tere! Saime alles hiljuti lugeda uudistes seda, et peatreener lasti lahti, otsitakse uut. Sina treenisid möödunud hooaeg suhteliselt eemal vist koondisest, nagu ma aru sain, eks ole. Yeah. Kas nüüd on plaan liituda koondisega uuesti või tallad oma rada edasi? Idee poolest tahaks liituda koondisega, sest tegelikult vaimselt mega rõhuv on üksi treenimine, just see ilgelt plaanide keevitamine, aga selge on see, et meil läheb veel aeg, et mis me paketi seal kokku saame koondise poolelt. Et põhimõtteliselt kui treeningfilosoofia on siuke läänemeelne ja arusaadav, siis loomulikult. Aga on juba sahinaid ka, et kes võiks olla uus treener või on? On sahinaid on ja need sahinad on ära kukkunud ja siis jälle tulnud, et praegu mitte midagi ligi lähedalgi sellest, et äkki juba nagu kindlasti midagi liigume, et täiesti suuke nii lahti, et me just see kandidatuur just algas, et mega lahtine, et suht loto, et kes vaba on ja kes võib tulla. Aga järgmine aasta startis see kindlasti oled? Kindlasti. Väga meeldib. Ja Margus Kiiver, tervist sina ka meil täna jälle saates. Oled sa taastunud Horvaatia ralli vapustustest, šokkidest ja tulemustest? Ja absoluutselt. Ja tegelikult kogu selle laskesuusa jutu peale. Minu mõelest nagu laskesuusatamise on täiesti normaalne nähtus see, et peatreener lastakse lahti. Ala eripära. Kõikas muidu. Just. Nii on. Aga poisid, edu teile tänases mängus, ega lihtne teile olema ei saa, sellepärast, et vastasveiskond ei ole ka. Vapis poisid ja külaliseks meil täna Eesti murdmasuusatamise kuldpois, kaanepois, Martin Imma, tervist. Tervist. Kas sinul on tulemas uueks hooajaks suuri muudatusi või lähed sama rada ja oled rahul sellega, mis seni tehtud? Suuri muudatusi ei tule, kõik enamasti on sama. Sama koondisega, sama tiimiga teeme edasi ja loodame, et siis lähevad nüüd tulemast ka paremaks. Kui sa hakkasid koondisega treenima, kuidas arenesid sinu kokkaoskused? Teed, et ise ju endale süüa? Väga ei arenud. Ma arvan, et suht samal seisus, et isegi saime võimaluse pigem väljas söömas käia rohkem. Oled rahul sellega? Ma olen väga rahul. Aga mõnus, edu sulle tänases mängus. Ja Kasper Ellissaar, Sokkerenti peatoimetaja, tervist sulle ka. Oled tänaseks mänguks valmis. Eelmine kord võitsid 42-0, päris hämmastav. Kas kordad tulemust? Ma ei ütleks, et see just hämmastav oli. Ütleme, et seda hetke on ka oodatud. Selle nimel on palju vaeva nähtud ja tööd tehtud. Ja ütleme, et loogiliselt ühel hetkel peavad tulemused ka järgi tulema. Kõik okei. Vaata, kuhu täna. No see arrogantsus tegelikult mängu alguses on tihti peale näidanud hoopis teist pilti. Ei, no ma annangi võimaluse teile, et pärast saaks inimesed tänitada. Ei päästa, ei päästa. Sinne kogu, kui nii poisid siin vaidlevad, meie valmistame ette algviisiku mängu. Algviisiku mäng on ette valmistatud ja mäng isenesest väga lihtne. Me kuvame ette võistlejatele pildid ja küsime nende käest, kes on pildil. Kui arvavad ära, saavad ühe punkti. Kui ei arva ära, ei juhtu midagi. Kui aga tuleb ekraanile kuldne täheke, see tähendab seda, et võistlejad saavad panustada ühele kuni viiele punktile. Vastavad õigesti, saavad panustatud punktid endale, vastavad valesti, lähevad punktid maha. Miinusest ei lähe, küll aga nulli. Rene ja Margus, annaksin teile esimesena võimalus alustada algviisikut. Võtame teile ette esimese pildi ja noh, mis me ikka teada tahame, kui, et kes on pildil? Edu, et see on Marguse... Ma olen näinud, ta keerutab ja siis annab selle õige vastus, et see on... Jaa, absoluutselt. Minu stiil. Absoluutselt, jaa, see on puhas minu stiil. Tegelikult ma nagu natuke lootsin sinu peale, et viiest viis tuleb täna ära, aga... Aga... Ma olen valinud täna, kuna meil on sellised noored sportlased on täna eetris, siis ma olen valinud ka sellised nooremapoolsemad sportlased, et noh, äkki ikkagi teataks oma jaaga, sa siis rohkem kui vanemaid tegelasid. Tennisistide poole pealt, jah, ega... Ta on tennisiste või poolest? Noh, jah, sellest paraku siin punkti ei saa, elu on õpetan. Et, ja, aga... Mina olen sõna otses mõttes jännis, mina ei tea, kes see on. Päriselt? Ei tea. No pakkuge mingi nimi. Punane. Mingisuguse nime. Põige poisid teie ka juba, kuulete, et siin koliseb, eks ole? Seal ka selles mõttes koliseb täpselt samamoodi.
pilgus. Eesti kolmas reket. Eesti. See on... Kui sa ütled nime, eks ma siis paneks selle ära. Et aga ma tahan, kui see nime. Meedest on läbi jäinud, aga see ei ole nagu salvestunud. Ma lõõgina. Mis teis nimi on? Tahate pakkuda midagi? Eesnime mitte, jah. Aga vaatame, kas ma lõõgina läheb. Kas ma lõõgina läheb? Ole kus? Vaatame, kas on õige vastus. Jelena. Anastasia ei ole. Jelena. Aga punkti saate kirja sellegi poolest ja võtame teile ette järgmise jalgriisiku pildi. Ja küsimus on sama. Kellega on tegu? Täiesti väikis see mees, ma räägin nüüd see loo ära, tuli minu juurde. Rääkis, haks mulle rääkima siukest psühholoogilist, noh nagu sinul on magister on ju psühholoogias. Haks mulle rääkima, et näed, et Rene, et võta mingi pill kätte, et tead, kus mulle elu tegi paremaks. Et hakkas minu arust, kas ta trompetit või saksofoni, mingi vastupill. Jah, et ütles, et tead, nii jägedaks läks elu. Ja ma tean, et on ülikõva jutuga, et kõik vaatavad alt üles talle. Nii nagu laskesõtamis on Eede Even Tudeberg, kes lihtsalt jutt jookseb. Oja. Ja täiesti lõpp, mul ei tule nagu meelde. Et kes see on või? Jah. Pavel Otsab. Jah, just. Ole hea. Tõepoolest tegemist on legendaarse suusasprinteriga. Sa peaksid teadma, et on ikkagi sinu nii-öelda teiraja ja Pavel Otsab. Tõepoolest. Ja põisid järgmine pilt juba ootamas teid on. Ja näed, kuldne täheke. Nüüd on see koht, kus saate panustada ühele kui viiele punktile. Kallis külaline panustada. Arvestades, et sa oled siin nulli peal lõpetanud eelmise mängu. Kas üldse tahad punkte panustada? See ei ole nüüd nagu see, et mina olen lõpetanud, sina oled ka osa meeskonnast. Mitu punkti? No ilmselgelt viis nagu. Läheb see viis. Tegelikult on loogiline. Ja helifail on teile täna, kõrvad kikki, kuulake. Mis tunnus meloodiaga tegu? UEFA meistrite liiga ilmselgelt. Või sa tahad mingi arutada? Ja hullult tahaks arutada. Muusika teemal pikalt. Ma olen enda sünnipäeval reaalselt kõlari tõue viinud ja enne sauna ajan selle pundi endal kõik sõbrad välja ja teinud ise video siukse, mitte nii kvaliteet nagu teil siin kaamerad, aga näpu peal ikka keegi on saatnud, et väga meel oleks mul nagu endal väga isiklik seos, et ma arvan, meile päris hästi. Vaatame, kas on meistrite liiga hümniga tegu. Tõepoolest hea, meistrite liiga tunnus meloodia. Väga hästi punktid korjatud. Nüüd lähme nulli peale. Oli lihtne, eks ole? Ei, no keeruline ei olnud, ma ootan, mis sa meelde pakkuda. No küll sa kohe saad teada, meil on kaks pilti veel Margus ja Renega avada. Võtame lahti ja küsime, kes on see härrasmees. Eesti korvpallis praegu playoffid käivad. See härrasmees ka seal mängib. Jah, mängib. Eile andis isegi... Keha keelest ära. Ma nägin intervjuud, aga no kui sa nüüd arvad, et mulle selle mehe nimi meelde jäi. Liit nimi on ees nimi. Oli küll, jah. Ta mängib Viimsi mängija. Tõsi, poiss. Viimsi mängija, aga... Tunne Eesti liigat. Ei, mitte tunne Eesti liigat, vaid jäta meelde, kas intervjuusid annavad. Et täiesti... Kas teil on pakkumisi? Ta nagu lip... Ma mõtlesin lipsu peale, aga... Lips ei ole. Kuna ei tohi nagu vastust ütlemata jätta, siis Sten Simmus. Sten Simmus. Igaks juhu. Mis teie pakutaja? Ma tahan kiiresti. 3, 2, 1. Vaatame, kas on Sten Timmusokk. Ei ole. Ei ole, siin vastust. Ei aegu. Üli napilt läks mööda. Vaatame, kas teil on meil pilti. Jah, üks pilt on meil ja vaatame, kes tuleb teil selle pildilt välja. Jalgpallur. Oota nüüd, see on see, kes meil oli Floras, nüüd on äkki Viljandist tagasi. Ma pakun, ma oleks lihtsalt pannud... Pane. Ma kardan mööda nagu. Aga... Lihtsalt nagu näo jooned meenutavad Sten Reinkorti. Aga ma kardan, ma pannud võssa. No kas sa kardad mööda klasta? Kas sa kardad mööda klasta? Jaa, mul on olnud reaalselt kaks aastat periood, kus ma olin vajusin teada, et tuleb üks straf, on potentsiaalne võimalus saada jälitus, kaks läinud. Ja siis see lõppes sellega, et iga lamades tiir panin kaks. Nii, paneme ära. Reinkort. Vaatame, kas on. Ma juba täistasin, et... Tubli! Ilus. Hea töö! Punktid poistel kirjas! Minu ainus küsimus oli see, et kas pildi allik, kas oli tegelikult postimees või mitte. Jubedalt Sokkerneti fotograafi tehtud pilt. Tundus, jah. Tundus küll, jah. Aga võtame poisid teile ette teie jalgviisiku ja esimese pildi ja küsime teie käest, kes võiks olla see tege Linski pildi peal. Mine, nad on lihtsam. No nii. Aga jah. Soe kohe sisse. Esimene eestlane, kes siis Pariisi olümpiale. Eneli Jefimova.
vaatame, kas on. Oota, eesnimi ka ikka. Ei, näin ütleski. Okei, ma olen ära hakka juba. No, perega nimi on piisab juba ka. Anastasia, jah. On õige palve. Jah, õige palve. Võtame ette teile poisid järgmise pildi ja tahan ikkagi teada, kellega tegu. Noh, Kasperile peaks olema see väga lihtne ammustus, aga vaatame, kas see ilma ka mõni mõte liigub. Täiesti sinu teema. Jalgpalli vaatan, aga mitte... Kodune liiga FC Levadia selle hooaja seni võib-olla kõige säravam mänginud. Manchester City Akadeemia samal ajal mänginud kaanamees Ernest Ajiri. Kas vastab tõele? Loomulikult see vastab tõele. Hea töö. Kuus väravat, kui ma ei eksi või midagi sinna kanti. Tuleb juurde kogu aeg. Tuleb, tuleb. Nüüd poisid, võtame ette järgmise. Kuldne täht tuleb teile siit mitu punkti 1-5. Palun, lavan sinu. Viis. No, viis. Ei ole mõttes tähema veel üldse mängida, mis me ikka siin pullime. Ja kuulame, mis on teile ettevalmistatud. No nii, mis spordiala tunnusmeloodiaga on tegemist? Lastakse enne iga ülekand algust või no ülekand alguses. Kõlab muidugi natuke nagu Kariibi mere piraadid. Aga ei ole. mul ka hetkel ei tule midagi. Ma ei tea, ma tahaks pakkuda mingi pallimängu, aga ei, ma ei tea. Mis palli võiks alustada sellisega? Ei tea, ei. Võrk ei. No kui eelmine oli jalgpall, siis äkki võiks olla Euroliiga või? Jah, kindlasti võiks. Või laski suuski üldse? Ei. Ma ei tea. Korvpalli Euroliiga. Korvpalli Euroliiga. Jah, täpselt. Korvpalli 1. Vaatame, kumb on õige. Kumb on õige? Niimoodi. Punkt poisid teile kirja, saite selle varastatud. Punkt või viis? Saate punkti. Varastada, siis saa kõiki punkte endale. Lõpeta ära. Maksud lähevad maha. Võtame ette teile järgmise pildi. Poisid, ärge olge nüüd nii massis nägudega. Küsime, kes võiks olla see naisterahvas pildil. Püssiga. Nii. Miks tal püss peab selles enam? Selle mõnest, et juba igav oleks olnud, kui sul oleks tulnud Paavo Raudsepp ja Reneele oleks tulnud see pilt. Tunne konkurenti. Oota, aga konkurents on ju mitte tänasest päevast. See ei ole kõige uuem, jah. Pilt on võibolla jälle. Ta on ikkagi lõpetanud sportlane juba, aga noh, nagu ka Paavo Raudsepp oli, ta on ikkagi legend, võiks öelda. Tema tulemused on tänase päevani Eesti naistele parajaks pähkliks. Ta ikka tean. Saue või? Äkki Saku või? Või Maard hoopis. Mis te lukku panete? Kas panete üldse? Julgete panna midagi? Ei, et no midagi ikk pane. Aga pane, ütle mulle. Hirmsest saeks surub peale, tahaks teada. Paneme Saues. Vaatame, kas on Saue? Jaa, tõepoolest, Eveli Saue. Iidlane. Võpika jee. Tuli ära. Võtame ette viimase algviisiku pildi ja kellega on tegu? Siis me panustasime midagi peale. See panustasime ka. Viis punkti. Te ei arvan test ühte ära. Kes on tema? Eesti koondises mänginud? Mina ei tea. Selles mõttes, et ta on isegi külas mul käinud kunagi. Sest ma, jah? Mul oli ülikooli ajal mu elasin klassivennaga, kes on korvpallur ja siis korvpalluritega oli sõike tihedam läbikäimine. Et jah, ta on külas käinud väga, väga hea tagamängija, väga mürgise käega. Rapla lähedalt pärit ja Rait Rivolane on tal nimeks. Lisaks veel, et... Terava keelega ka. Ja tõepoolest tegemist on Rait Rivolanega. Sellega on meil algviisiku mäng läbi saanud. Seis on meil 4-9. Aga Kiivr on teinud hea starti. Lähme käime reklaami pausil ära ja vaatame, kas pärast seda Kasper suudab koos Martin Immaga järgi rebida. Saade poodium on reklaamipausid tagasi. Kasper ja Martin Imma on väga elevil, et alustada uudiste mänguga, sest et nemad tahavad hirmsasti järgi rebida. Aga võtamegi poisid teile kohe ette ilma pikema jututa esimese uudise ja hakkame seda lahkama. Tuntud ultrajooksja läbis osa võistlusdistantsist. Kas tagurpidi, rattaga, autoga või sõbra seljas? Noh. Skandaal, skandaal, skandaal. Aga selles oleks vahva ratsutada küll, aga ma arvan, et seda ta ei teinud võistlusrajale. Jah, rattaga ma ka arvata seda ei teinud, tagurpidi ka mitte. Nii et ma arvan, et see siuke... Autoga väike libedike. Jah, et autoga hea lihtne. Ei, paneme autoga, see. No aga vaatame, kas see on õige. On küll. Tõepool.
tõepoolest hea, see on õige vastus. Ja Soti ultrajooksja Joasia siis otsustas keset ultramaratoni, mis läks siis Liverpoolist Manchesteri neli kiltsa panna autoga. Pärast võttis ka karika vastu ja siis hakkas hiljem vabandama, et jõi, ma tegelikult üldse katkestasin ja mõtsin kõigil, ma katkestasin, aga karika kui pildid tegi ära ja skandaali kui palju. Tubli poisid, punkt kirjas. Margus Rene, järgmine uudis tuleb teile, kõlab see niimoodi. Pildilt on näha, et saunalaval istuval Ronaldo on miski pärast. Näos kortsud, õlle kõht, saunas ainult 50 kraadi, või varbaküüned mustaks värditud. Mis siis seal saunalaval istuval Ronaldo nüüd oli, et see ületas uudise künnise? Milline Ronaldo? Saad, Cristiano. See värske või? See uus, jah. See 50 kraadi oli... See Arabias. Sellel eelmisel oleks kindlasti B, eks ole? Õllega, jah, kindlasti. Ja, ma tean, et selle... Kortsud ka. 50 kraadi teema oli rohkem selle himmaiidol Andrew Tate'i teema. Aga mul kuskil... Ma ei ole seda uudist ise näinud, aga reaalselt mul keegi... Issand, mul on siuke haige asja, ma lükkan jala teile laua peale või? Ühesõnaga, ma käisin Barcelonas, elu seisv korda maniküürid. Ei, sorry, pediküüris. Et lihtsalt, et nagu varvad hooldada. Ja siis küsiti mingi hetk, et paneme värviga peale või? Siis ma olin, pekki, ma ei tea. Ma ütlesin, et tava ei paneme. Siis ma ütlesin, et ei taha liiga tüdruku värgvõrga oleks. Lüksin tume sinise värvi peale. See näeb päris jõhker välja, et My Fitnessis praegu saunas käia on päris ebameeldiv. Ja siis sellest tulenevalt... Ega ma enda tean seda väga fakti hoia ja siis ma olen nagu inimestel rääkin sellest. Siis keegi ütles mulle, et kule, et Ronaldo käis ka mustade küntega just saunas. Et mul on ainult see seos, kui sa ei oska ümber lükata seda. See lugu on nii hea. See lugu on nii hea, et isegi kui Ronaldol olid mustad varbaküünad, siis usu mind. Rahvas mäletas seda, et Rene Saaknel on sinised varbaküünad. Oled patriootlik ja vaatame. Seda jutub peale tee. Mustaks värvi ütlevad, vaatame, mis on õige vastus. Tõepoolest, jah, Ronaldo... Tegelikult on jumala kõva, tegelikult on jumala tuus. Ja ka väidetavalt pidis olema sellepärast, et kui sa värvid endale varbaküünad mustaks, siis seen haigused ja kõik muud süksed kollid, mis jalakülge tulevad. Eriti kui sa kannad päevas mitu tundi higised jalanõusid, ei tule, kui küünad on mustaks värvitud. Nii et võta kinni, kas mood või rahvameditsiin. Selle pärast ma tegelikult Kasper, Martin. Küüne seen ei tule selle pärast, et varvad on mustaks. Ma ei tea. Kardab. Seened kardavad musta värvi. Võtame ette teile järgmise uudise ja kõlab see niimoodi. Endise profisportlase keha kaitsib vaid golfipallid, lilled, tennisepallid või käed. Ma võin seda öelda, et ma tean, mis uudised need vennad loevad lihtsalt, sest nad nagu... Mina sellist uudist küll ei ole näinud. Selles mõttes väga hoolega otsin Postimehest aegalt ikka spordiuudiseid ka. Tõsiselt spordiuudiseid. Aga ei leia. No see peab olema siis tõenäoliselt naisprofisportlane. No pigem. Okei. Okay. No kes see mees ikka? Aga oli ta tennisist või golfar või rohkem... Palli mänguga tegeles tõepoolest. Palli mänguga? Ja, pall oli mängus. Okay. Kui ta sporti tegi. No käed oleks ju, mis sesse, kõik siuksed on pilte on nagu... No see on nagu tavaline. Ei mäleta. Lilled. No lilled on siuke väga kunstiline, mida teaks, aga kui me räägime profisportist, siis noh... Äkki on siis pallid, aga ma ei tea, kuidas... Kummad pallid? Nad veeravad maha ju selles mõttes. Millega, no, millega ta oma palja kättis? Aga kumba sportides arvates, kas tal oli nagu... Vaata, ma ei saa sulle nagu öelda, vaata seda, nagu, sest et see on nagu reilaks sulle vaja vastuse. Nagu rekkät või nagu... Ma võidis kahe käega. Kahe käega? Võib-olla kahega. Kahe... Ah, okei. Aga kas ta on pigem nagu siuke, et nagu üle võrgu või nagu pigem meeldivad augud? Mis asja? Vaata, ma ei oska ta isiklike eelistise sulle nagu öelda, seda artiklis kirjas ei olnud, aga ma tahaksin saada põsitaja käest vastust. Nii, kas golfipallid või tennisepallid? Kuma paned? Sa ei tea. Ei, ma ei... Paneme tennise äkki. No paneme tennise. No vaatame, kas tennisepallid on õige vastus. Oota, me ei saa vastata. Ei anna hea praegu. Golfipallid, jah. Peits Persinak, siis endine golfimängija, paneb sotsiaalmeediasse hästi süksõid. Võiks ta öelda, vannis on. See oleks kõik muutnud. No keha katavad ju. Ühesõnaga, neiu paneb endast paljastama. See ei ole lihtsamast tennisepallid. Ei ole. Mul on see nagu golfipallid, siis sa oled ikkagi sinna peale. Kus sa sinna vahele ennast nagu surgid? Keha katsid. Aga see loogika, tore vaffa. Võtame ette järgmise uudise teile, poisid. Ja vaatame, kuidas see kõlab. Saksamaal avaldatud intervjuu Michael Schumacheriga osutus pettuseks. Sest küsimustele vastas tegelikkuses kes? Maikeli poeg? Maikeli vend? Maikeli isa või tehisintellekt?
Ma tunnistama, et ma lukesin pealkirja ja ma sain aru, et seal oli mingi kohtukeis perekaebas selle ajakirja kohtusse. Ja... Eest ajakirja vastas, et avameile intervjuuga peale 2013. Intervju... Kus ta ise vastab, ise räägib ja, kõik need jutud ja siis tuli välja. Kui sa ütled ise vastab ja värgid, siis nagu on väga selge viim. Kui me täna mõtleme selle peale, et... Pere ei kaebaks kohtusse võibolla kui Michaeli, ma ei tea. Ja, poeg ei räägi, vend kindlasti ei räägi, isa kindlasti ei räägi. Ja kui me vaatame nagu tänast päeva, kus AI on nagu igal pool, fake fotod, kõik muud asjad, siis meil on nagu ilma pikema jututa tee ja tehisintellekt. Tõepoolest, andsin tõesti teile liiga hea vihje ja tehisintellekt vastas ja ajakiri trükkis seda ära ja suur skandaal õhus, kuna peteti nii lugejaid, sest et lõpus oli ainult väikse kirjane kirjas, et tegelikult vastas küsimustele tehisintellekt ja nagu Schumacheri perele kombeks, kui midagi ei meeldi, kohe kohtusse. Poisid, järgmine küsimus, uudis teile tuleb siit nüüd. Ootame vihjeid ka. Ootame, annan. Brasiilia jalgpalli tähe Neymari kallim on mees, rase, endaga erakordselt rahul või Mbappe armuke. Ma võin öelda, mees ei ole. Pihe. Okei, okay, selles mõttes, et Mbappega oli see, et tema teitis vahepeal üks huvitava natuuriga. Aga... Mitmekülksema natuuriga. Aga no, ma ei tea, mis spordi uudis, mis ta on, et kallim on rase. No, ma ei tea. No. Sest suhtes, kes seda seed võib kontrollida, et ta võib endaga erakordselt rahul olla. Ja eks ta kusagil on midagi öelnud võibolla? Ja aga ta võib samal rase ka olla ja kõik teistest. Võib. Paab armuk. See tundub väga kindel valik. No sellega ei saa mõõda minna. Igal juhul, kui sa oled jalgpalli tähe kallim, no sa pead olema midagi rahul. Aga kas see on see uudise sisu? No, ma ei tea. No, sa arvatavasti sa küsid ikka, et kas ta on Mbappe armukena. Aga ei, siis oleks nii suur tüli on. Kaspar on täna erakordsel arutluslainel. Vastus poisid saada. Kuidas sul tunne on? Siis see B tundub, jah. Rase tundub. Et ta on rase? Aga... Sinu peal, sina mängid täna. Otsustavad. Otsusta. Okei, okay, rase on. Vaatame, kas rase on õige vastus. Jaa, palju Neymarile, sest tema pruvite Bruna on rase ja Neymar saab teist kord isaks. Kui mu mälu mind ei peta, siis Neymari poeg peaks olema juba puberteedi, sest et ta sai selle päris noorelt. Oled sina kursis, ei ole? Ei ole tuttav. Mina olen, jah, puberteedi jaas on. Poisid, uudis teile, tulen ja kõlab niimoodi. 10 000 fännid nõuavad petitsiooniga Verstappenilt raha sisse, selgitusi, miks ta võidab, MM-tiitli äravõtmist või paremat käitumist. Millega fännid pole Verstappeni asjus rahul ja nõuavad mingisugust? Midagi nõuavad. Käitumist niikuni nõuavad paremat käitumist on, no, see ongi äge, mis seda teeb selle staari ka, et on nagu vastuoluline. Ei vasta piisavalt kiiresti. Ta isegi, mitte nii, et ta ei ole isegi mitte vastuoluline, vaid tegemist on nagu... Kasper ütles, et te peate kiiresti vastama, muidu ta vastab ise. Jah, väga tore. Tegemist on küll täieliku sellise nagu egoisti ja individualistiga, mis tegelikult tagabki talle selle, et ta seab endale eesmärgiks ainult maailmameistri tiitli. No lahkusega maailmameistriks ei tule. Nagu, ei, viisata see siin. Või tee, nagu selles mõttes ma tean seda teist case'i ka. No, see minu mõelest, see on endiselt Inglismaal, see nagu kerib veel endiselt. Mm-hmm. Inglise meedia ikka, noh, eelmine aasta ju Sky Sportsile intervjuusid ei olnud. Lähme selle, kuna ma ei ole seda üldse lugenud, siis ma... Ma läks ka see, et mida sa petid? Petitsiooniga ja, paremat käitumist ja. Nõuvad. Ja. Come on. See. Läheb see. See. Vaatame, kas see on õige. Tõepoolest, poisid, jah, õige vastus ja fännid ei ole rahul siis sellega, et 2021 aasta Abu Dhabi Grand Prix lõppakord kinkis maailmameistritiitli Verstappenile. Tahetakse, et ta kuulutatakse inimliku eksimuse maailmameistriks ja õigeks maailmameistriks kuulutatakse Lewis Hamilton. Seis on meil 12-6 ja liigume edasi järgmise mänguvooru juurde. Meie järgmiseks mänguvooruks on kapten küsib. Meie kullakallid kaptenid Margus Kiiver ja Kasper Elissar on ette valmistanud küsimuse vastas võistkonnale. Siin saab ka panustada 1-5 punktile. Kiiver, sina küsid esimesena küsimusele. Kasper ja Martin, mitmele punktile teie mängite? 1-5? No, punkt oleks vaja. Ma ei usalda küll. Margus võibolla alati tingimata. Ei võigi, ei peagi. Küsimuste puhul, aga me ei tea. Punkt on vaja, mõtleks. Tasub riskida. Ta on 5 ikkagi. 5 punkti. Margus, palun. Küsimus sinu suurt tuleb nüüd. Oha. Tingitud siis tänasest Kaspari särgivalikust. Mitu korda on esimese ja ainsa eestlasena Tour de France'i kollast liidrisärki kandnud Jaan Kirsipuu võitnud Tour de France'i etappi? Kas 2,
kolm , neli või kuus korda . ja siuksed väiksed vahed panid ka sinna . Oleks võinud alustada nagu muidugi . Rattaga on tore sõita küll , aga mitte võistelda . tulid täna hommikul ka rattaga meil ja . ja ka õhtul tulin rattaga , kogu aeg tulen rattaga , aga no nii . Ima? Ma teadsin , et see üks ei ole , aga üks või ? Viis ka ei olnud . ja viis ka ei olnud , minu arust seitse ka mitte . aga mis ta sellest on , ma täpselt ei teagi , aga . mis tunne ütleb ? Mis põhjusel ta seal kuue sealt eraldas nagu , et seal viie vahel jättis , et kas see nagu on või et nagu ei ole ? see on hea küsimus . lugege ridade vahelt . Ridade vahelt lugemine on see , et keskmised variandid võiksid olla nagu lähemal , samas kaks . no ta tuli küll rohkem kui ühe korra jah . nagu me näeme . etapi nagu etapi , no ma ei tea , mis me siis . pange midagi lukku , poisid . täna seda trummide kahvi on seal ikka väga palju näha . mul on , ei tööta ka üldse . pane sa midagi . Martin , pane lukku . ma oleks läinud muidu enda õnnenumbri peale , aga . mis sul õnnenumber on ? neli oli . oli , aga enam ei ole või ? ma ei tea , kas praegu on . ja ei , mul tuli meelde neli oli küll . õige vastus jah . no vaatame , kas Kirsipu on võitnud neli etappi Tour de France'il . kus see tuli , mul tuli täiesti meelde . mis pange peale kuule . väga hästi . õnnenumber . õnnenumber . ma peaksin sul lemmik olema , sest mu sünnipäev on 4. aprill , vaata 04.04 . olen lemmik , väga mõnus , aga sa oled minu lemmik ka . kus teil nii palju punkte on ? kus sul nüüd hakkama hakkab ? viis saab ju ei või ? kuus , kus te 17 . sul oli kuus , kus sul oli 17 . ei , me hakkame tagasi tulema . Imma . aga Kasper , sina pane enda suu valmis küsimuse küsimuseks . Teie käest , poisid , tahan teada 1-5 punkti , mitmele mängite . vastas satsil 11 punkti , teil 12 . ma ei tea , noh . no hoidke mängu põnev . jalka , kui sa ütled hoidke mängu põneval . ei tule jalka küsimus , võin sulle öelda . no siis on täitsa . ei , sealt viskab ka ikka aeg-ajalt selliseid vimkasid , aga tõmbame mingisugune paari-kolme . sa olid nulli peal eelmine kord või ? praegu ma olen hoolanud . teeme praegu , oota . oma vend saeb oksa lihtsalt . enesekindlust maha lihtsalt . ma lihtsalt , mul on ajus see , et sa lõpetasid nulli peal . siin on sama , mitu küsimust üldse kokku on mõlemal tiimil ? no ikka tuleb veel omajagu . Siit on palju minna . teeme , issand , no teeme kolm praegu või ? no paneme kolm . no nii , küsimus kolmele punktile kõlab . küsimus kolmele punktile . Eesti korvpallilegend Martin Mürsepp on tuntud oma NBA karjääri poolest , kui esindas nii Miami Heati kui Dallas Mavericksi . mis oli aga Mürsepa esimene välisklubi , kus ta mängis ? vastusvariandid Alvik , Tel Avivi Maccabi , Haifa Apoel või Thessaloniki Aris . see on väga hea küsimus . see on tõesti väga hea küsimus . see harib ja see kannab ka seda mõtet , mida Lauri ütles mängu alguses , et siit saab minna edasi teadmistega kogu eluks . ja ma arvan , et see teadmine võiks jääda kogu eluks . absoluutselt . mis see teadmine on ? mul on selline sisetunne kuskilt lugenud ja kuskilt meelde jäänud , et ta ei läinud kohe nüüd nagu väga kaugele . et oli sihuke hea laevaga sõita . Kreekasse ja tuntud sadamalinna , et äkki mängiks selle Rootsi peale . mängi , mul on niimoodi , et ma hakkasin muidugi teist teed pidi , et miks seal kaks Iisraeli varianti on . vana hea , et võidab sportlane , kaotab treener , eks ole . Tel Avivi ma oleks nagu kohe . pane kolme punkti peale , ei ole hullu midagi , mis vastus , ma ei tea . mis vastus on ? A ja Alvik , proovime seda . vaatame , kas A ja Alvik on õige vastus . jaa , Alvik on õige vastus . saite kolm punkti juurde , teil koos siis kohe 15 punkti . Teil poisid 11 , tulite järgi . hea töö . Lähme käime ära reklaamipausil . meie oma järgmise vooruga liigume aga siit stuudiost välja , sest küsimust ei küsi mitte keegi siit stuudiost , vaid meil käis alles hiljuti Eestis külas NBA legend Gary Payton ja me ei saanud ju jätta ju võimalust kasutamata , et küsida tema käest ka kaks küsimust , mida esitada siin saates . nii et , Mr. Payton , kui sa oled valmis , küsi esimene küsimus ja see tuleb Kasper ja Martin teile . kuulame . Hey , I'm Gary Payton . And you know what ? Today we're gonna ask a question about me . And let's see if you get it right. Now, this question is, my first question is, what year did I win the NBA Steals title? Is it A, 1990,
Was it B, 1994? Was it C, 1996? Or was it D, 1998? You make that question. Let me see if you be all, if you would get it right. Poisid, mis aastal Gary Payton võitis NBA-s siis stiilid ehk siis varguste tiitli? Kas 90, 94, 96, 98? Kuidas seda tundus, kui hall ta abe oli, et kui vana ta siit umbes millal nagu, et 90 oli juba rohkem kui 30 aastat tagasi? Ja see tundub kaugel samas. Ta on nagu päris nagu raukeid on olevat, kui ta mingi 50-tes. 50-tes samas see eristub sealt jällegi. No, mulle need eristumised ei meeldi ja natukene meeldivad ka. No ma ei tea. No, kas, ma, kuhu kisub? No, ma küsisin ise ja küsisin ka just seda mürka asja. No, see oli seal 96. Äkki Payton oli ka kuskil seal tuulis. Nagu, et, no, miks ta ei võinud olla? Mul hakkas ka see number meelde. Sa nõustud nii truul Kasperiga kohaks, see on tore. Ma ei olnud siis veel sündinud, et ma ei mäleta väga täpselt. See on täiesti okei, okay. Mina olin sündinud ja mul on nagu natuke midagi ka. Ei, no, tegelikult. Läheb lukkumis asi. 96 ma arvan, see oli Gary Payton aasta. Mul on sike, no, vaatame, Gary Payton, kas 96 oli sinu aasta, ütle meile. The correct answer is C. Punktid kirjas. Ja poisid, teile samamoodi. Gary Payton on valmistanud ette ühe küsimuse ja kuulame, mis tal teie käest küsida on. Now here's my second question to you. Do anybody know what university did I go to? Let's see if you're smart about this. Was it A, Oregon State? Was it B, University of Oregon? Was it C, Michigan? Or was it D, Oklahoma State? Let's see if you know this one. Ta tegi nagu viimane küsimus, silmaga samal ajal Oklahoma State. Nagu see oli Oregon, University of Oregon, Michigan või Oklahoma State. Milline võis olla siis see ülikool, kus Gary Payton õppis ja korvpalli mängis? Ma ei olnud põhimõttes Mart sündinudki, kus vend. Okei, okay, 96 sai selle stiili, ma sündisin 94. Ilmselgelt kui kahe aastat ei vaatanud seda asja, et äkki sa... No ülikoolist ta käis natuke enne ka, kui ta siin NBA-sse jõudis. Ma ütlen, kas see mingi tema klubiga seotud. Ma ei tea, mis klubis seda mängiski. Et ma arvan, et sellel ajal ilmselt jah, nagu AK spordiuudised võib-olla Gary Paytoni ülikooli lõpetamist väga ei kajastanud. Tol hetkel veel mitte. Et kui sa vihjad siin minu manusele, aga... Beavers on võib-olla väike vihje. Beavers. Go Beavers! Ma peaks neid teada. Miks aitame kogu aeg, no? Kus nad piivarid on? Ma ei ole õrna aimugi. Usitad kogu aeg. Tahan poisid vastust saada. Nii, tulistame midagi. Loteriis on tõepoolest, ei tea ka mina seda, tavaliselt sellised asju tean, aga näed, seda ei tea. Tahan vastust saada, tahan teada ka mina vastust. Teaks midagi piivarite kohta. Paneme seda sama Oklahoma. Oklahoma. Lõpus tegi silma või? Vaatsid. No kõvasti tegi silma. Kõvasti, aga see tundub nii jabur. No, sa ei pane viimast nagu... Valet varenti viimalt. Oklahoma. Vahet ei ole. Läheb nagu läheb. Vaatame, kas on Oklahoma? Well, I'm gonna give you the answer. A. Oregon State University. That's a university that I went to. Go Beavers! Go Beavers! Go Beavers! Punkt ei saamata. Näed, 12-15, Kasper. Tõepoolest, tulete august välja. Ronime. Ronite korralikult ja nüüd hakkab pihta tõeline ronimine, sellepärast, et me hakkame mängima nädala eelvaate mängu. Nädala eelvaate mäng ootab meid ees. Mäng ise väga lihtne. Oleme valinud välja tulevast nädalast üksed maasikamad spordisündmused ja teinud nende kohta küsimused ja vaatame, kas meie kallid võistlejad teavad nendele vastuseid. Siin voorus ma ei anna eesõigust kummagile tiimile, vaid laual on nupud, vastab see, kes reageerib kiiremini. Võtame ette teile esimese küsimuse. 28. kuni 30. aprillini peetakse Aserbaidžaanis järjekordne Vormel 1 GP. Kes on see piloot, kes on võitnud Aserbaidžaani GP-d rohkem kui ühe korra? Tahab keegi võitnud, ei taha? Lewis Hamilton? Max Verstappen? Valtteri Bottas? Palun? Ma arvan, et see on, kuna Aserbaidžaani on sõidetud mõnda aega... Verstappen sõideti seina ühel etapil, ei kellegi muu kui Lewis poolt. Ma pakun A, Lewis Hamilton.
On teil arvamusi? No kontrast, või tahate, pakun kontrast. Või tahate lõpuni vaadata variandid? No näite lõpuni. Võtame viimase ka. Kellegil ei ole rohkem kui, keegi ei ole rohkem kui korra võitnud. No siis läks viimase peale vist. Ka võimalik variant. Jah, lähme viimase peale. Ma juba kaotsin palju punkte FAB, et nii et... Paneme tee. Yeah. Vaatame, kas see on õige vastus. Tõepoolest, kõik, kes on sõitnud, iga aasta on olnud Aserbaidžaani GP-l uus võitja. Linnaraja rõõmud. Võtame linnaraja rõõmud täpselt ja üks aasta COVID-i pärast jäi veel ära ka, nii et siuke lugu järgmine ettevalmistav tekst kõlab niimoodi. 26. aprillil samal ajal, kui meie saade on eetris, toime kohtuvad Premier League'is omavahel City ja Arsenal. Kumb on võitnud rohkem omavahelise mänge? Kas Manchester City või Arsenal? Arsenal. Sorry, Ma Arsenal. Vaatame, kas see on õige vastus. Tõepoolest, Arsenal 98 võitu ja Cityl on võite 64. See oli nii, totter, see on küsimus tuleb ette, vajuta ära, see ei ole vastus või rändid, jah? Või nagu üks või teine. Nii, kolmas kiir küsimus. Äsja lõppes meil WRC Horvaatia ralli. Mis ralli on kavas järgmisena? Valiku vastused ei anna, paku. See on Portugal. On õige vastus. Tõepoolest, Portugal on õige vastus. Valiku vastus teile veel Sardiinia, Keenia ja Eesti. Tuleb teile neljas kiir küsimus. Olge nobedad. NBA's käivad praegu playoff mängud täie soos. Mitu meeskonda pääseb NBA's playoff kohtumistele? Annan valiku vastus, et 12, 14, 16, 18. Rene? Ühesõnaga... Ma hakkan nüüd mingi tuletama. Ei, vastus. Sa tead, ja sina vajutsid. Vastus. 3, 2, 16. Mis te arvate? Tahtsime ka 16 öelda. No panke. Aga... Vastud samamoodi, teie punkt ei saa. Mu ei jookse nagu kokku loogiliselt. Nii, ütleme siis... Tahan vastust. 3, 2, 1. 12 ütleme. Vaatame, kas 12 või 16, kumb on õige. 16! Palju õnne, Rene, tassisid välja. Jookse nagu poolfinaalid ja nagu need ei jookse. Jaa, noh. Kiire mõte, väga hea. Matemaatika, oli küll, jah. Nii, viies kiir küsimus kõlab niimoodi. 30. aprillil on toimumas järjekordne UFC võistlusõhtu. Kui suur on standardne UFC puuri diameeter? Kui suur on ta standardse UFC puuri diameeter? Kas 5 meetrit, 7 meetrit, 9 meetrit või 11 meetrit? Nii. 11 meetrit. On teil arvust? Ütleme 9 pigem. Ütlete 9? Pigem 9. Vaatame, kumb on õige, kas 7 või 9? Ei, 11 või 9. 9 meetrit, tõepoolest, jah. Ja väike puur on 7 meetrit, nii et... Poistel punkt kirjas. Mõtla, loogika oli puhtalt. Praegu jalgpalli pealt tuli, sest jalgpallis on müür on ka 9 meetri kaugusel ja siis mõtled mingitesse jalgadesse ja asjadesse peab järelikult ümmargune number olema. Nii et 10, äkki on 10 siis. Väga hea loogika. 9,1 kui täpne olla. Aga võtame ette teile viimase kiirküsimuse ja niimoodi kõlab ta. Korvpalli Euroliigas on käimas samuti playoff mängud. Keda ennustavad Olipeti koefitsendi eksperdid korvpalli Euroliiga võitjaks? Kas? Olympiakos? Barcelona, Real Madrid või Monaco? No, jube kiire. Ei taha keegi vastata või? No nii, keegi peab vastama ju. No vasta. Keegi peab vastama. Ma ei tea, ma olen... Pigem läks B nagu. B, Barcelona. Me vastame Real Madrid siis. Ja te mõlemad vastasite valesti. Sellepärast oli peakas on hoopis tegelikult õige vastus. Hea valik. Sellega nädala eelvaate mäng läbi. 17.15 läheme vastu meie viimasele voorule, milleks on e-sport. Kätte on jõudnud see hetk, mida me oleme pikki silmi oodanud. Nimelt minu käes on kast sedelitega, mille on pannud siia inimesed, kes on käinud siin samas Olipet Baaren grillis aega veetmas, täitnud ära kupongi, pannud siia kasti. Võitja, mis ta saab? Loomulikult minna koos kaaslasega vaatama Meistrite Liiga poolfinaali mängu, mille ta on ise valinud. Selleks, et võitja välja loosida, on meil vaja fortuunat. Meil on siin saates ju kaks külalist, Rene Tsahkna ja Martin Himma. Poisid, tehke kivipaperkäärid, ma tahan teada, kes saab meil fortuunaks. Nii, 1, 2, 3. Martin, sina võitsid. Palun, võta siit välja üks sedel. Õnnelik võitja. Ära nüüd alt vea. Ja anna see minu kätte.
Palju õnne, Tauno, kelle telefoninumber lõpeb 291. Sina oled võitnud meistrite liiga poolfinaali pääsme koos kaaslasega, nii et ole nüüd kena, pane ennast valmis, telefon lae täis, oli et inimesed võtavad sinuga kohe ühendust. Nüüd aga meie läheme mängima hoopis F1 Aserbaidžaani ja tahame teada, kumb on roolis kibedam käsi, kas Tsahkna või Himma. Käes on viimane mänguvoor e-sport. Seis on meil 17-15. Tahame teada, kes võidab tänase mängu. Kasper, mitmel punktile mängite? No jalgpallis võiduvest saab 3 punkti, et me läheme täna suusatajaga seda radapidi. Margus, mitmel punktile teie panustate? No me võtame jalgpalli 3 ja kiirem ring, ehk siis kokku 4. 4 punkti, 3 punkti. Aga hea, poisid, teie olete valmis, Aserbaidžaani rada valmis. Vajutage start ja hakake kimama. René sõidab meil siis Red Bulliga üleval, ja Martin Imma sõidab meil Ferrariga. Ütleme nii, et algus on meie jaoks väga hea. Martin all. Läks, poisid, kuulge, sõidate ka või? Mina sõin nüüd teada, ma pean X-i vajutama. Et... Ekraani peal oli kirjas ka, see õpetas sind lausa. Ei. Ilus! Proovi seda ellu jääda, vaata. Vaata, et autot ära ei lõhu. Et sa ei pea seda kogu võistlust ei pea võitma, võida lihtsalt Rene. Üks ring. Võida lihtsalt Rene. Sa ei pea lõpetama poodiumil. Oot. Martin on praegu 13. Rene on 14. Tuleb hooga järgi jälle! Oi, väike kogu purge! Ilus. Ja nüüd välja. Läks. Esitiibu lendab paremale vasakule. Hoia pea. Üks teisele normaalselt sisse. René, terveks vist jätama. René, sa oled kaitseväe meister jalgpallis, võta rahulikumalt. Nii, läheb ilus peale seljaga, väga hea. Leclerc võtame ära. Vajuta, René! Läheb, ops, ilusti mööda, kõmm! Strollist mööda, väga hea. Ilus! Oi, aga mul on siuke tunne, et immas võid sai küll siin kurvis läbi. Mis see nüüd on? Imma! Läheb! Midagi arvan. Sõida edasi! Sa võid täitsa rahulikult lõpuni sõita, sellepärast... Aga vaata, äkki ta ei sõida lõpuni! Ärge anda! Tõsi! Ta sai juba mingi 2 sekundit sa juurde ka. Lõpuks... Sa oled mõne aga omi... Kuidas tunne on vaadata, kuidas teine mees edes sõidab? Raske! Ai, jäi! Ei lõpetanud. Võtame siis punktid maha ja vaatame, mis meil siin sai. Sinul oli 4 punkti maha, sinul oli 3 punkti maha. Meil jääb... Ootud valed mulle. Sa lõpad valed pidi, jah. Sul peaks jääma 12. Meil peaks jääma 13. Täiesti tobe, aga selline see saade ja saate lõpp täna oli. Margus Kiiver ja Rene Tsahkna võitsid 1 punktiga. Juhei, palju õnne teile! Mehed, aitäh, et tulite. Minge suusatrenni valmiste kuueks hoiaks ette. Kaptenid teile ka, aitäh! Aitäh sulle vaatamas, kohtume juba järgmine nädal!